Aduh, cari doi di mana lagi ini, dang? So dapa PHK, usaha nda bajalang bagus, cuma banya deng tekor. Pinjam dana. Ah, boleh ini. Halo. Halo, siang. Ini yang baposting pinjam dana di marketplace? Iyo, Om. Ada rencana? So batelfon bagini, tantu ada rencana, no? Masa kok nyanda? Biasa kan Om cuma sampe ditanya, abis itu ghosting. Serius kita ini. Oh, kalu bagitu boleh no, Om. Kamari jo dang. Depe alamat di mana, Om? Nanti kita WA depe alamat. A few moments later. Duh, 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 duh. Jadi, boleh berapa kita mo dapa pinjaman ini? Ya, tergantung deng Om pe jaminan, no? Eh, jaminan? Iyo, no, Om. Jaminan apa? BPKB ada. Biasa torang pe jaminan BPKB. Aduh, BPKB. Nda ada. Aduh, bagaimana, eh? Oh, kalau sertifikat, dang? Sertifikat, sertifikat. Oh, ada. Boleh, Om. Itu jo sertifikat. Kong, boleh cair berapa tu dia? Kalau itu, kita musti lia dulu depe sertifikat pe isi, baru kita boleh mo pastikan dapa pinjaman berapa. Tunggu, ta ambe. Ini dia sertifikat. Coba lihat. Sertifikat apa ini, Om? Sertifikat vaksin. Kong, boleh cair berapa tu dia? Om langsung jo bacarita deng kita pe kacap.